Saritalin Karbi Riso Nimso Arong Aje katalonji aphan kuti 22 kapanongpon. Education Awareness Campaign KSA Langkai Langso aro pen Kiri Langso aro chelangsi kepadopon. Oil India NFR North East Half Marathon 2023 along Karbi Anglong pen Miss Sangmir Teronpi first position chepalongdun. Karbi Prime Time along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Pini Karbi Anglong arongsopi Diphu Langkung Habe Memorial Town Hall along adunthu Saritalin Karbi Riso Nimso Arong Aje Tirikam Amei aro arim amei padoponsi dihin kenangsot aputhak kachingvai aklong paledam. Saritalin Karbi Riso Nimso Arong Aje katalonji aphan sikdang bomlo. Pini Diphu Langkung Habe Memorial Town Hall along Saritalin Karbi Riso Nimso Arong Aje Tirikam Amei adunthu aro arim amei ingnisi dihin aputhak kachingvai aklong paledam. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang, Tirikam Amei ameiphu Bidya Sing Engleng, kongchinbang Richard Tokbi, lapen penang an arpo kedo aro arim ameiphu kongchinbang, lapen bangphu bangphi atum kachetongdun amei along Saritalin katalon dihin minta jokloji aphan kuti 22 panongpon. Kuti 22 atangka dorji ma dorde, laso alam puthot chingvaithupo pusi CEM pen pherangke angno ningje. Riso Nimso Rong Aje katalon, Karbi Youth Festival, ingdeng 30 kechok Saritalin aningkan katalonji aphansi pini kechengsi budget abangke a-meeting pini chingvai chingsailo, krungsai amei dolo. Laso ateng pen a-department tin tame, a-sub committee tin tame budget abang nang place lo. Laso pen pangrumpet pen pini abangke tentative budget abangke, tentative budget allocation abangke 22 crores above. Lasi laso angbong pen ko nelitum reconciling nilang, a-department tin tame laso pen a-sub committee tin pen te ako chingvai chingsaipo. Lasi final approve lo pulote laso ateng pensi tangka abangke sanction po. Lapen non aphong a-Saritalin aningkan abangke Golden Jubilee celebration abangke President of India abangke vangvekpo. Lapen ke anu kaprek kaprek a-Chief Minister, North East along kedo a-Chief Minister atum an itum hanglo, lapen bhag a-Chief Minister ke vangji, lapen ke Governor atum ta nangchetong. Toklang ahin paprangdun nangji pu akemang pen kedamtang Phaikuni niphai 3 arni pen pangchengponsi Phaikuni niphai 4 arni puthot alanglitum pen cheroktok amei KSA Langkai Langso aro lapen Kiri Langso aro atum chelangsi education awareness campaign kapadoponthu. Bangso amei Kiri Langso KSA aro ameiphu Jensing Tisso ahin pensi mei charipon. Dengja Teron LP School, Kathebajong LP School, Kania Terang LP School, alhi sarpo aman pen Barnabas Killing External Affairs Secretary, CEC chetongdun. Abarim chunbang DRC Soron Sing Bey, Pinpo Teron, Liton Sing Timung, meiphu DRC, Rajiv Lekthe, dun meiphu DRC, Chesong Kiri Ingti, rap chunbang DRC, Borlangpher Head Branch chunbang Mangal Sing Terang, Krishna Rongpi, DRC member, Rohon Rongpi, Jirsong Timung, Jiten Ronghang, Arjun Rongpi atum anparta, Lumbajong Youth Team kongchunbang Harsing Hanse, dihin rimbang Enjoy Tisso, Dhansing Timung atum ta chetongdunsi ardi pidun pen Longthom School, Lo Charli Osomar lapen api apo, ratsai klembang rong asar atum chetongdunsi mesen pen cheroktok amei mate education awareness campaign amei pachunpon. Guwahati rongsopi along Oil India NFR North East Half Marathon 2023 kapamanpon along Karbi Anglong pen Diphu Athletic Academy pen chepatedunsi nongme kevan. Diphu Athletics Academy ajalin Sangpi Pokhila Ingtipi atum japonsi Karbi Anglong abitung pen pathu atheng atum chepatedunsi nong-e chepalongdun ringti. Nong-e kachepalongdun atum lake Miss Sangmir Teronpi, won first position, cash prize 40,000. Sonu Rajbhar, ninth position, 5,000. Rumila Terangpi, fourth position, 10,000, Mister Son Ingti 4,000 atum Karbi Anglong pen chepalongdun. Lapen kadokave 59,000 cash prize chepalongdun pen Karbi Anglong aphan nongme kevang. Guwahati rongsopi along kapaman pon Spark Teen Miss North East India 2023 along Miss Simlir Kropi winner chepahaidunsi Karbi Anglong aphan nongme kevang. Diphu Rongthengtom Saint Mary's School adung arong amekar Borsing Kro lapen Minu Tissopi atum asopi akibi Miss Simlir Kropi Guwahati ITI Majkhowa along kapaman pon Phaikuni niphai phli arni Spark Teen Miss North East India 2023 along winner chepahaidunsi Karbi Anglong mate Assam aphan nongme kevang. Simlir Kropi alangli ke arta ningkan 14 vetlang. Lapen sirkep angdeng Saint Mary's School along charlipo. Siblings lake Serbin Kropi, elder sister, lapen Alon Kro, elder brother. Alangli arta jumheklang. Sitame winner anong-e chepalongdun pen Karbi Anglong aphan nongme vanpi. Good evening, ladies and gentlemen. Starting with our jury and lovely audiences. My name is Simlir Kropi from a very beautiful place, Karbi Anglong, Assam. And today, I'm proudly presenting my traditional attire, which is known as Pini Piba Wangkok, along with Chusek, Lek, and Selek. Thank you so much. Have a wonderful evening to one and all. Thank you. Thank you so much. Tangte pini Karbi Prime Time abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.